Thokozani bogogo, thokozani makhehla, thokozani bantu abadala, ndiyanibulisa, ndinivusela nonke nazo zonke ii-guides zenu enihamba nazo. Namhlanje ndivuka ndifuna nje phambi koba usuku lenu luqale nolwam luqale okanye luqhubeke kuba seluqalile, ndifuna nje uthetha ngento encinci ebalulekileyo, ukukhusela abantwana benu. It's very, very important. Now, njengoba ibalulekile, okay, let me just put it this way. The other day, I went to do my nails, and on doing my nails, something happened. Ndithe ndihleli ndavele ndanukiselwa ligazi like kwathi vumba legazi. Ndijonge and I'm like, hayi ndiphinde ndithule. Aqhubekeke lo mntu undenza inzipho, and then again lithi elivumba legazi. Ndiqonde hayi man. Ndimbuze gogo, nyalive elivumba legazi? Athi ndithi okay. Kubekho movement eyenzekayo on my left side. Liphinde litsho kwakhona elivumba legazi, ayilo gazi eli-fresh, ligazi elidalanyana, uyabona? And then kubekho into ethi mandijonge to my left. Xa ndijonga to my left ndimbone lo mntu ogqiba umuva, ndive ligazi. Ndiqonda hayi man, ayinawuba nguye. Ndiphinde kwakhona elivumba, ndimjonge, ndifike ingumntanana. And ndithi xa ndimjonga ndifike ethe, ubona umntu okujonge ngala mehlo athi uyandibona, like are you catching me out or something like that. Yho, ndiyanyinyitheka. Ndiqonde okay, let me feel this situation again. Now, one of the things xa ungumntu onabantu abadala is that into oyixelelwa ngale ndlela ingayo ibe nguwe otshuza into yoba uthi hayi can't be, ubona. So ngokujonga ndizixelela into yoba no, it can't be, ubone. Already sendiphikisana nedlozi lam, right? Which is ufuna ngicela uxolo ngaloo nto leyo, and I did it immediately, ndi-realize uba I'm doing that. Then aqhubekeke le ntombazana indenza inzipho, abuze, linuka kum eli gazi? Ndithi mna ke alinuki kuwe. Athi abuze uba linuka kum na? Ndithi alinuki kum. Abuze, so linuka phi eli gazi? Ndithi mna liyeke. Athi oh okay. I think ngexesha bendithetha yilaa nto uba into it hits you so hard uthuke sowuthethile, which is vele. That's why abantu abanintsi bengavani ncam nabantu abanabantu abadala, because uvele uthethe, idlozi lona lithetha ngelaa xesha into yenzekayo, ukubona. So you catch yourself wena sethethile. That's why abanye abantu umntu athi ndiyayicaphukela le nto uba umntu avele andiwele ngeendaba. Ivele iphume ithetheke le nto. So ndimbone uba confused. Athi ke le ntombazana, so linuka phi ke, livela phi? Ndithi mna no liyeke, ndiyalazi livela phi mina, liyeke. Athi yo, I'm confused. No, it's fine. Hlale confused. It's ayonto fanele uba uyi-engage. Don't worry about it. All right. Then lo mntana aze ahambe kancinci, uyibona ikati xa ihamba kancinci, stalking is prey, aze azoma apha ecangkwam, and athi awuma apha ecangkwam ndive uba lindi-overwhelm. Ndiqonde okay, if ndimhandlisha ngale ndlela ndifanele umhandlisha ngayo, izoba awkward because le ndawo sikuyo, ubone. And naba hamba nabo, lo sisi wakhe hamba naye uzawuzibuza uba hayibo, and then kanti mna ndizabe ndidila nale nto ndidilishana nayo ngalaa mzuzu. All right.
apha ecangkwami kwam, so ndimjonge. Hayi sisayizane nyhani, like sisayizane into serious. Okay, ndimbuze ke mna ke, mingaphi iminyaka yakho? Athi una-9. And ngumntana ofunda kwezi zikolo zi-private, yabona. Yambona nawe uba umntana all-right. Bogogo, njengoba emile apha ecangkwam nje ndiyaboniswa ngaye. And njengoba ndiboniswa njengaye, uziqaba ngegazi. Umile uhamba ze uyaziqaba ngegazi, uyahlamba uhlamba ngegazi, uhlamba ngegazi. Ndiqonde hey, zinkulu into esidibana nazo. Fine, ndiqonda indlela yomsusa apha ecangkwam into yoba mandimjonge, ndimjamele. Uyabona bona uba ndibe nale conversation naye, everyone ndimnaye. Ndimxelela suka ecangkwam, suka ecaleni kwam. Fine, emzuzwini asuke. And every time bendimjonga bendifika ethe endijonga ukubona laa nto ithi, uyayibona le look? Iyathetha mos le look, inintsi into oyithethayo. Fine, ndigqibe ndihambe. Ndithi xa ndifika apha endlini nditsho ndithi, ya zizawuduma tonight, zizawuduma. Ndiphahle ndilale. Nyhani ethongweni ndimboniswe nootshomi bakhe. The sad part is that abanye babantwana abekunye nabo is about 6-year-old. And I woke up pained, man, because I realized into yoba abantwana abancinci bayasetyenziswa kakhulu. And a couple of days before bendiye ndanento yoba it was not a consultation, but ibingomnye wabantwana bam obefuna i-guidance ngomntana athekwa uba nee-attacks esikolweni, yabona. Le nto yenzeka esikolweni, abantwana bavuke imimoya emdaka, bathini. And it made me realize that there's so much that is happening around us abazali abangekho aware ngayo. Bazali, thandazelani abantwana benu. Do whatever you do. Uba ungumntu ophahlayo, phahlela abantwana bakho. Ungazixebi umntana usemncinci akho nto inomafektha or athini. Lingcolile ilizwe, abantwana bayasetyenziswa. Wena nje ngibulele nje nomntanakho, umntanakho uxakekile usebenza egadini yakwabanibani. Umntanakho ubhizi ungeniswa kwezindlu ayoba ngomoya. Uthi nqa umntana xa umvusa ekuseni kunzima bavuka umntana udiniwe unxaphile, kanti umntana uyasebenza. And sometimes izawuba khona i-telltale signs ozazibona, but ke sometimes usixuba hayi uzidinelwe nje, ukubona. Elo xesha umntana abe belale ngo-7 uyomvusa ngo-6 ngengomso, kodwa udinwe umhlola. Khuselani abantwana benu. But at the same time, ekubakhuseleni, be careful uba ubakhusela ngantoni. Unga-alterishi i-energy yomntana ngoba umzekelo aqiniswe ngemithi enamafutha ezilwanyana. Because a lot of people into abangayiqondiyo into yoba xa usebenzisa umthi onesilwanyana phakathi, onamafutha azo, onathambo, nantoni, suba iphakanyiswa loo nto kuwe. Suba iyavuswa. But you have to be aware ukuba xa ivuswayo for uba ikukhusele or what, ukubone. Angapheli umntana wakho eba nesidini esinye. That's why xa ungumntu usebenzisa imithi kukho ii-processes. Umzekelo uba usebenzisa umthi wokulwa, funeka uziguqulile. After that uphakamise iintlantla zakho. So abantwana benu, be aware that there is a lot that is happening kubo, and bakhuseleni. Zinintsi iindlela zokhusela umntana.
zininzi indlela zozikhusela wena, but eyona nto bendifuna uthetha ngayo into yoba be aware uba abantwana bayakwazi usetyenziswa. I've been doing a lot of research and also consultations I've had where abantwana are coming up a lot bebanengxaki because of izinto ezenziwa kubo. Wena wazi umntanakho uba ngoyena mthakathi wayekwamkhulu. Like mna kudala ndayazi uba abantwana bayasetyenziswa, but abanye uqalwa eno-2 years kanti umntanakho uyathakatha, ungumthakathi omkhulu. Yabona le 9-year-old yona bendi-encounterishile, hayi shem, hayi yasazi isitori sakhe, but ke ufike nam ndimlindile. But sensitsho ukuthi be aware. That is why as abantwana babantu abadala singathandi kakhulu uba in spaces as public, because wena xa ungenayo kwezi ndawo ezo uyadonsa. By the time ufika ekhaya kubekho ixesha uthi usemola uvuba baleka uyotshona etoilet ukuthi make ndikhokhe umoya cause namhlanje kuyenyukela. Be aware. Thokozani.